Bienveni lor plato MBC. Nou a lavey nouvo lane sinwa, boukou Morisien pe finaliz bann preparatif pou akeyir lane bifl de metal kouma bizin. 31 proze prive ankour, zot reprezant 21 miliar roupi investisman, bann proze ki finn pas dan High Level Committee prezide par Premie Minis mardi. Lor rekomandasion Premie Minis, Prezidan Larepiblik finn atribie bann responsabilite Minister Komers ek Proteksion bann konsomater a Minis Soodesh Callichurn avek efe imedia azordi. Dosie Chagos dan Parlman Britanik, parlmanter Lisa Nandy finn kondann pozision Rwayom Ini lor souvrennte Moris lor Chagos. Li dir ki gouvernman angle de pli an pli izole lor sa kestion la. Ek deor dan Lafrans, Ser André, 117 an, finn geri depi COVID-19. Bonswar. Lavey Nouvel An Sinwa, bann preparatif pe bien pase dan Port Louis, akote ena lavant bann gato, petar, dekorasion ek bann linz tradisionel, boukou Morisien pe prepar zot pou akeyir lane bifl de metal. Mo propoz ou get reportaz Urvashi Bikari Bunchen. Depi plis ki enn semenn, bann preparasion pe kontigne pou akeyir lane di bifl de metal, ki sinbol de dir laber, konviksion ek ranforsman bann lien familio. Zordi, Chinatown ti bien anime. O magazin Win Tai Chong, peti e gran pe fer bann dernie asa. Nou aste bann dekorasion pou dekor lakaz, pou dekor partou, pou Nouvel An. Je fais du shopping aujourd'hui, tout spécialement pour la fête chinoise. C'est un grand plaisir de participer à cette culture mauricienne. Kouler rouz li omniprezan, mem bann dekorasion ou bann vetman. Dan lakiltir sinwaz, kan nou met kouler rouz, li elwagn bann move lespri. Sa bann linz tradisionel la, li ena enn gran linportans dan lakiltir sinwaz. Zordi, qipao, li res enn vetman pou bann lokazion formel, bann maryaz ou bann lezot selebrasion. Mo mari kontan met qipao. Mo ena boukou qipao. Plaza, nou pou danse la, le 20. Nou pou met qipao, nou pou danse. Kan ena enn fet sinwaz, mo mete, kan pou Nouvel An, sipa fet lalinn, ena long, kourt, ena materio osi diferan, mintnan ena. Bann lezot eleman inkontournab di Nouvel An Sinwa, le fame gato lasir, dans di dragon, bann petar ek bann pla sinwa. Mo ti pe dir ou li dan tit, konstriksion enn etablisman medikal ki pou kout 150 milion roupi, devlopman fonsie avek bann investisman 15 miliar roupi, se bann proze far sekter prive dan reinion High Level Committee ki finn fer mardi dan biro Premie Minis. Economic Development Board pe akseler zot bann realizasion pou soutenir krwasans ekonomik Moris ek kre lanplwa dan pei. Antou, ena 31 proze prive ki ankour, zot reprezant 21 miliar roupi investisman. Plis detay avek Abdel Bolaki. Azanda sarze pou premie reinion an 2021 di Komite de o nivo lor bann investisman prive, prezide par le Premie Minis. Larankontr ti marke par lapel de Pravind Jugnauth pou akseler bann proze an vi de relans lekonomi morisienn. L'Economic Development Board finn sarze pou fer le swivi ek dan so biro dan One Cathedral Square dan Port Louis, tou pe met an ev pou realiz sa vizion la di sef di gouvernman. Le but, se stimil lakrwasans, kre bann lanplwa ek asir enn bonn rantre de deviz dan Moris. Le komite nou zwenn le 9 fevriye, kot nou pas an revi 31 proze pou enn montan d'investisman de 21 miliar, eselone lor 3 a 5 an. Lastratezi, se vreman kouma nou fer pou akseler sa bann proze d'investisman la ki pou kapav dop lakrwasans an 2021, an 2022. Li esansiel pou nou kapav gagn enn rebound. Donk, se enn tipe dan sa kontex la ki le Fast Track Committee inn zwenn, kot le Premie Minis e tou bann minis, inklian EDB e tou bann lotorite konpetan, bann institision ki pe zer bann proze, donk, inn zwenn pou pas an revi bann diferan aspe. Parmi bann nonbre proze far ki finn diskite dan le High Level Committee, ena le devlopman d'enn etablisman medikal au coût de 150 millions roupies ki pe dote, entre autres, de bann servis spesialize an nefrolozi, irolozi ek zinekolozi. Egalman aborde bann investisman prive, omwin 15 miliar roupi dan le devlopman fonsie lor le trwa prosenn zane. Ena osi bann lezot sekter porter ki finn et idantifie. Nou trouve ki dan sertin sekter, ena enn rezilians, donk bann sekter kot nou pe trouv enn lintere de bann investiser deza, bann proze dan le sekter di bunkering, kot ena bann nouvo operater ki pe interese pou vinn Moris. E sa osi nou diskite. Bann proze ki dan le sekter manifaktirie, ena bann kreno ki kanmem porter. Dan le sekter farmasetik, mo kapav dir ou, ena enn sertin lintere. Dan le sekter de lagroalimanter, dan diferan sekter, le TIC, mem dan le sekter finansie ou dan le ocean economy, ena sertin lintere. Bann manb di komite finn diskit osi lor lanrezistreman de bann Contract Research Organizations ek lareglemantasion de bann resers klinik. Zot pou zwenn de nouvo dan enn mwa pou pas an revi le progre akonpli. Nou vinn lor sa kominike State House la, lor bann rekomandasion Premie Minis, Prezidan Larepiblik finn atribie avek efe imedia bann responsabilite Minister Komers ek Proteksion bann konsomater a Minis Soodesh Callichurn. Li pou donk okip sa minister la ek Minister Travay, Devlopman Resours Imenn ek Formasion. MSM, li enn parti de renouvo. Gouvernman pou realiz so program elektoral avek enn lekip ministeriel akote ena bann zenn. Rezilta enn sondaz montre ki 54% bann partisipan fer konfians Premie Minis. Se seki Minis Soodesh Callichurn finn dir, nouvo Minis Komers ti fer enn konferans de pres azordi. Bann propo rekeyi par Christelle Lebras. Kan ou koz le renouvo, ou bizin ena inpe serye. Get lekip ki ar mwa zordi, se bann zenn ki finn gagn lasans poz kandida an 2019. Bann zenn ki finn eli. Bann zenn ki pe travay, ki kontan zot pei, pe travay avek kor e am pou le progre e lavansman di pei. Se sa ki nou apel renouvo. Nou ena enn Premie Minis zenn, Pravind Jugnauth, touletan li finn krwar dan lazenes. E li kontign krwar ki lavenir se nou bann zenn. E kan nou koz zenn, dan le kabine ministeriel, nou ena laplipar bann minis ki zenn, ki pe travay pou le progre di pei. Straconsult finn fek tir enn survey. E kan mo lir zournal gramatin, li domaz pou note ki pa tou seki ena dan sa survey la finn et raporte. Nek finn raport bann zafer negatif. Par kont, ena sertin bann zafer pozitif. Boukou bann zafer pozitif pa finn raporte. Par exanp, dan sa sondaz la, 54% de bann sonde, zot felisit Pravind Jugnauth pou so bon travay. 54%. E poz kestion bann dimoun ki parti politik zot fer plis konfians, le MSM, li ariv an tet avek enn lekar de 10 a 15% lor deziem parti. Sa pa'nn raporte. Setadir, konfians la, li ankor la. Konsey de Minis finn reyni azordi, li finn pran not ki Dokter Subrahmanyam Jaishankar depi Minister Indien Zafer Etranzer pou fer enn vizit ofisiel Moris depi le 21 ziska le 24 fevriye. Li pou ena enn tet-a-tet ek enn sesion travay avek Premie Minis. Li pou osi fer enn vizit kourtwazi a Prezidan Larepiblik, entre autres. Konsey finn aprouv signatir enn lakor pou enn pre konsesionel anviron 11,5 miliar roupi avek Japan International Cooperation Agency, enn lot lakor pou esanz bann not avek gouvernman zapone konsernan sa pre la, ek enn lakor pou lesanz bann not avek gouvernman zapone pou enn ed finansier anviron 226 milion roupi. Konsey finn osi aprouve ki Minister Lanvironnman transmet a Biro Attorney General bann instriksion pou preparasion Environment Protection Extended Producer Responsibility for Electrical and Electronic Equipment Regulations, ki pou donn enn kad ziridik pou mizannev enn sistem zestion bann ekipman elektrik ki pe ariv ver lafin zot dire. Konsey finn aprouv mizannev e-Social Security Project de manier progresif pou ena enn sistem integre pou bann servis elektronik, sekirite sosial pou asir peyman bann pansion de baz ek bann lezot pansion. Kabine finn osi pran not sitiasion alarmant COVID-19 dan lemond ek propagasion bann nouvo varyan. Yer, 2130 frontliners ti vaksine kont nouvo coronavirus. Moris ena 34 ka aktif. Donk, ki bann ka inporte. Kabine finn pran not ki 34e sesion ordiner Lasanble Linion Afrikenn ki finn fer virtielman le 6 ek 7 fevriye finn adopte enn desizion lor dekolonizasion Moris apre zizman Tribinal Internasional Drwa de Lamer le 28 zanvie. Ek anfin, Konsey de Minis finn abord rekonstitision Chagossian Welfare Fund sou prezidans Louis Olivier Bancoult. Zisteman, dosie Chagos ti ankor enn fwa dan bann deba dan Parlman Britanik avek parlmanter Lisa Nandy. Labour Party so Shadow Foreign Secretary finn kondann pozision Rwayom Ini lor souvrennte Moris lor Chagos. Dan enn let ki finn adrese a Foreign Secretary, li dir entre autres ki gouvernman britanik de pli an pli izole lor sa kestion la. Rwayom Ini, bizin kone, pe pran prezidans Konsey Sekirite Nasion Zini sa mwa la. Daniela Etier. Zot finn demann plizier fwa bann lezot pei respekte drwa lamer. Pourtan, zot pe minimiz lotorite Tribinal Internasional Drwa Lamer apre ki zot finn ignor avi konsiltatif Lakour Internasional Lazistis. Parlmanter Labour Party Lisa Nandy pe pran fermeman pozision lor souverennte Moris lor Chagos. Dan so let a Foreign Secretary Dominic Raab, li fer referans a repons Minister Ladefans le 8 fevriye a enn kestion lor verdik Tribinal Drwa Lamer konsernan delimitasion frontier maritim ant Moris ek Maldiv. Sa pa kapav ena lefe pou Rwayom Ini, dapre reprezantan minister. Apre sa zizman la, lafin zanvie pase, Premie Minis morisien Pravind Jugnauth finn demann gouvernman britanik respekte bann lalwa internasional. Mo fer ankor enn fwa enn lapel a Langleter pou ki li anonse pandan so prezidans Konsey Sekirite, enn, ki li pou donn efe a advisory opinion ki Lakour Internasional de Zistis ti done an fevriye 2019, ek rezolision 73/295 de Lasanble Zeneral Nasion Zini. Deziem, ki li pou met limem an konformite avek drwa internasional ek respekte so bann obligasion internasional tel ki finn definir par Lakour Internasional de Zistis ek asterla par Tribinal Internasional Drwa de Lamer. Ek trwaziem, respekte drwa imin bann ansien abitan Chagos ki swete, antan ki sitwayin morisien, retourn dan Chagos. Lisa Nandy soulign sa osi dan so let. Li dir, ena irzans pou trouv enn solision pou respekte bann lezislasion internasional ek pou repar linzistis istorik ki finn koze a bann Chagosien. Sa kominote la ek pei finn konn enn viktwar 2019 apre vot masif rezolision Loni lor Chagos. Malgre nou enn ti zil, nou finn reysi gagn enn konba kont bann zean. Se avek enn vot masif ki Lasanble Zeneral Nasion Zini finn adopte sa rezolision la. 116 pei finn vot an nou faver, ek selman sis pei finn vot kont. Mo tenir a exprim mo remersiman avan tou a Linion Afrikenn, me osi tou bann pei ki finn vot pou nou. Kan boukou ti panse ki enn viktwar pa ti posib, nou finn montre ki nou kapav akonpli bann zafer extraordiner avek determinasion. Depite Nandy soutenir ki deklarasion Minister Ladefans dan House of Commons nwir a repitasion Rwayom Ini e kontredir lanbision sa pei la pou vinn enn lider mondial. Li dir Rwayom Ini riske nepli konsidere kouma enn partener fiab. Sa parlmanter la met an avan volonte Moris pou trouv enn lakor avek Rwayom Ini ek Lamerik pou mintenir baz militer Diego Garcia e pou kontign protez lanvironnman marin letour Chagos. Dan bann lezot nouvel, minis Lanvironnman finn fer enn konferans de pres azordi dan Port Louis. Kavy Ramano finn anons enn moratwar enn an avan interdiksion bann boutey an plastik mwins ki 1 lit. Objektif, promouvwar enn lanvironnman sin ek enn sosiete san plastik. MV Wakashio so asirer pe kontign dedomaz bann ki finn afekte par lesrouman sa vrakie la. Enn trwaziem group dimoun finn resevwar zot sek azordi dan Mahebourg. Ziska ler, Japan P&I Club finn fini debours 10 milion roupi pou anviron 200 benefisier. Bann explikasion avek Claudette Geoffroy Gadivadou. Lavi finn repran normalman dan sid-est pei, notaman dan bann anviron Mahebourg, apre lepizod Wakashio, mem si lapes dan lagon li touzour interdit. Bann ki finn penalize akoz lesrouman vrakie e ki pa elizib a led Leta pe konpanse par lasirer MV Wakashio. Sa zedi la, enn group 60 dimoun finn gagn zot sek. O total, zordi, plis ki 2 milion de roupi finn debourse par Japan P&I Club. Lamer, me kan Wakashio inn eswe, nou pa'nn kapav ale. Nou bizin atann boukou. Mo ti fer manev ar mo papa. La, li soulazman boukou. Mo bann frer, kan zot al lapes lasenn, zot donn mwa kout zot bann lasenn rakomode, tousala. Me mo konn mont lasenn, lepervie tou. Depi lontan mo ladan. Anviron 3000 demann finn resevwar par bann otorite morisienn ek zaponez, parmi enn milie ladan finn aksepte. A se zour, 10 milion roupi finn debourse par lasirer MV Wakashio. Viris COVID-19 pe kontign mite, li pe donk zener bann nouvo version sa viris la, kouma dan Rwayom Ini, Lafrik di Sid ek Brezil. Dan La Réunion, finn donn mo dord swa prevansion ek represion pandan enn reynion azordi dan Sin-Leu. Lemer finn swete ki sa kominn la sorti depi zone rouz ek li pe aspir a enn respe strik an se ki konsern kouvrefe. Bann mezir pou efektif apartir sa vandredi la. Ek dan lemond, ena pre 108 milion dimoun ki finn gagn COVID-19, parmi ladan plis ki 2,3 milion dimoun finn perdi lavi, pre 80 milion dimoun finn geri depi sa maladi la. Parmi ena dan Lafrans, enn ser André ki ena 117 an, dwayenn bann Franse ek bann Eropeen, finn geri. Li finn geri apre ki li finn gagn COVID-19 mwa dernie. Ou pou gagn plis detay lor sa dan zournal an franse 19h30 lor MBCN. Ek sa zournal an kreol la kontigne apre enn poz pib. Sanzman klimatik, se enn realite. Gro lapli dan enn tigit letan pe koz inondasion ki reprezant enn gro danze piblik. An ka gro lapli, evit bann plas a risk kouma larivier, pasaz e parking souterin, kot ena inondasion ek glisman terin. Swiv konsey lotorite, ekout nouvel letan lor radio, televizion. Nimero irzans, lapolis 999, SAMU 114, ponpie 115. Aplikasion mobil Emergency Alert. Si ou pa ekout konsey e par ou linpridans, ou pe met ou lavi ek lavi ou fami an danze. Touzour lor plan internasional, dan Lamerik, yer finn ena prose destitision Donald Trump dan Sena. Atraver bann video ek sitasion, lakizasion finn tap for dan kad deziem zour sa prose istorik la. Sef prokirer demokrat finn akiz ansien prezidan amerikin ki li insitater an sef pou aso mertrie ki finn ena dan Kapitol le 6 zanvie dernie. Meteo, aster la, enn kouran der modere pe sirkil lor nou rezion, bann niaz depi sid-est pou inflians letan lokal aswar. Aswar touzour, lesiel pou mi kouver, li pou vinn parfwa niaze avek inpe lapli. Tanperatir minimal 20 a 22 degre lor bann oter, 24 a 27 degre lor lakot. Apre inpe lapli demin gramatin lor bann oter, pou ena botan. Lamer pou for odela de bann resif avek bann oul depi sid-wes ki pou fer 2 met 50. Bann sorti an otmer dekonseye. Bizin kone ki 4 er tanto azordi, siklonn tropikal Faraji ti lor 116,7 degre sid an latitid ek 84,3 degre est an longitid, swa a anviron 2800 kilomet lest nor-est Moris. Li pe deplas li ver sid-wes a anviron 10 kilomet er. Mare ot demin 1h59, mare bas 19h48, leve di soley 6h. Nou zournal an kreol fini isi. Mersi ou finn swiv li. Bonne fête du printemps à tous.